Dhammacando rasāharo saṅghaṭārakaṇo seṭṭho amhe rakkhantupayato. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Etena saccavajjena buddho viya buddharūpampi mahātejaṃ mahānubhāvaṃ bhavatu yāva sāsanaṃ. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā dānapāramī sampanno dānaupapāramī sampanno dānaparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā sīlapāramī sampanno sīlaupapāramī sampanno sīlaparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā nekkhammapāramī sampanno nekkhammaupapāramī sampanno nekkhammaparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā paññāpāramī sampanno paññāupapāramī sampanno paññāparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā viriyapāramī sampanno viriyaupapāramī sampanno viriyaparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā khantipāramī sampanno khantiupapāramī sampanno khantiparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā saccapāramī sampanno saccaupapāramī sampanno paramatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā adhiṭṭhānapāramīsampanno, adhiṭṭhānaupapāramīsampanno, adhiṭṭhānaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā mettāpāramīsampanno, mettāupapāramīsampanno, mettāparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā upekkhāpāramīsampanno, upekkhāupapāramīsampanno, upekkhāparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā dasapāramīsampanno, dasaupapāramīsampanno, dasaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā samattiṃsapāramīsampanno, samattiṃsaupapāramīsampanno, samattiṃsaparamatthapāramīsam